Lah dapek kawan sambako? Alah. Kawan alah. Alah. Tapi, patang wak caliak eh. Tampek Pak RT banyak sambako tingga eh. Sudin situ karajo, nak? Wah, iyo, paja itam tu sinan karajo. Ba, wak apo paja sek nak, wak setel paja sek nak. Ndak baa doh. Wak dapek je sambako labiahnyo. Dek kawan cukuik sambako sabanyak tu. Lah cukuik bare sakaruang sarden ciek, minyak lo satangah. Muak tu nyo. Jadi, baa caro awak mapan Sudin ko, ko? Paja kan agak apo saketek. Agak pidol lah. Yo. Eh, ka ma, Din? Ndak ado, ado ka tampek Pak RT ambiak sambako. Ambiak sambako. Ambiak sambako atau magiah sambako ko? Magiah sambako. Magiah sambako. Yo. Lah lamo karajo situ? Lah lamo karajo Pak RT? 2 tahun lah. 2 tahun. Urang patang ko kanai, urang dah 2 tahun lah. Eh, kan karajo jo Pak RT. Oh iyo, iyo. Yo, mari nang lu, duduak siko, tagak siko. Ado ciek. Wah, kawan. Ado, yo istilahnyo apo-aponyo tu, eh. Apo-apo ko, eh. Sembako tu banyak leh. Banyak. Banyak. Anggaran baraton lai barihnyo tu. Ton. Panton. Ah, 8 ton. Sardennyo? Sarden? 16 ton. 16 ton. Minyak? Minyak 25 ton. Ah, bisa karek-karek tigo tu. Ah. Den agiah karajo saketek. Bagi rato, ang olah Pak RT tu saketek deh. Yo. Ang asiangan bareh untuak kami. Jan galak jo urang, serius, caliak urang. Ang gini ang tu, dalam lah saketek. Ah, apo eh, ang olah Pak RT, ang asiang bareh untuak kami, sarden untuak kami, minyak untuak kami, beko jatah kami agiah. Barang mintak pitih kami agiah beko, apo tu? Rokok sabungkuih. Rokok sabungkuih lah. Kopi stick. Ah, yo, kopi stick, rancak bana. Yo. Yo. Yo, 20 isinyo, yo. Beko ang kecek Pak RT tu deh. Ko untuak sia ko? Ko lah ado warga ko japuik, yo. Ah, tapi kecek jan sabuik namo kami. Kecek se warga tu beko, apo, kok dari ma nyo gai deh. Ka ma lai ko, pai Pak RT lai? Yo, ado pai Pak RT lai. Ayo, pai lang lai beko deh, tolongan lah nyo lu lah. Tolongan nyo lu. Tolong lu. Adin. Adin. Weh. Lamo na si Udin ko lah jam 5 ari ah. Alah manunggu jo. Hai Allah. Bako urang ko apo ah. Alhamdulillah tu ya soi lamo na kamari sajo. Assalamualaikum. Salam, ba lamo na ang. Wak caliak urang minum lai, Pak RT. Pang, bagianlah ko, sembako urang ko. Ibo wak urang ko lah lamo nunggu. Ko si Sawir. Ayo. Ko untuak siapo lah tahu ang kan namo kan? Si Margana. Ayo. Ko untuak si Es ko, ang bawa lah dulu. Ko sere. Ayo, ko ang japuik ko yang labiahnyo. Capek ang aja main doang. Di, Pak. Ko, ko, Mang. Ko, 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 ko. Mang, ko. Antar sembako. Sia antar? Si Sawir, cek. Es, cek. Ko nan kami si, yang punyo den nan sisian baduo tu. Ko. Ko. Untuak den kan? Yo. Kawan, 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 kawan. Waalaikumsalam. Eh, Es, Wais. Apo ko? Eh, ko kalau alah, alah bagian si Udin tadi, jatah si Es lah bagian. Lah kaduanyo, nak sobok tadi doh. Ndak ado doh. Ah, tunggu lah, antah ko lah jatah urang ko. Si Es lah bagian tadi. Ambiak lah jatah urang. Lah kaluanyo. Lah, lah kalua. Ko lai tu. Hah? Aja lah nyo ka muko tu dulu lah. Iko jatah urang ko. Ambiak, ambiak se. Karambia aja. Ko awak lo nan kanai kecek urang korupsi lo sembako lo. Mantap ko. Ang kecek Pak RT. Hah? Ang kecek Pak RT. Lah, ado lagi yang kurang kan? Ya, oh, lagi kan. Ayolah, ayolah. Ah, beko jatah deh. Ah, jatah beko. Sore deh. Oi, kalau batanyo urang kang kecek alah sampai ka urangnyo deh. Tapi lah, ai. Ah. Oi, kambiang, ngang siko ko. Buka rumpuik dah. Sembako den mah. Sembako den lah agiah ka Iskandar. Bako agiah nyo? Nak den kopi stick sabungkuih ka muah den. Eh, waang. Tu mano ni? Dah tahu lah cabutnyo dah. Eh, karambiang. Mari lang. Mari riang den. Mancari jo. Harus ada ka rumpuik lah. Ya. Mas, jalan dalam sembako lu nak. Ah, dah. Duduk di sana dalam tu. Bilo ambiak ko? Beko malam se ambiak. Kalau siang ko nak, muah, ari lakak ko duo ari urang ko. Oh, itulah nan takuik awak ni. Tah sudah nengak ko nyo beko mangadu lah nyo. Eh. Ah, sembako, Den. Sembako ada. Sembako ada, ko. Sembako, kasihan lagi, ah. Iskandar. Ang sembako satu duang hitam. Ado kami tu. Tu urang ko. Sembako ang jan. Ndak tahu, Den. Lemah tahu. Tak ado sembako, Den, tak ado. Ado sembako tu dah. Serius, tak ado sembako. Serius. Urang ambiak jo, ndak tahu, Den, tu. Amanyo? Sembako tu dah. Bah. Oh, urang sembako mah. Tak ado sembako tu dah, wak tu dah. Bah, sembako tu lah apo dah? Ah. Alah kami jua. Pitinyo mah, pitinyo kori. Pitinyo barado nak dulu saku dah. Galak jo, kecek jo. Mano piti nyo? Yo. Bara? Ribu. 10.000 lagi bagi duo apo? Yo, bali lah rokok sabungkuih. Yo. Woi, singok sembako tu mah. Lah kami jua dah. Ndak ado dek wak piti tu dah. Ado dah, itu dia. Ah, ko piti sana, ko piti. Ado piti, piti 2.000 tinggal aja lah habis dia. Ah, itu piti tadi dia sembako ko lah 2.000 dia. Ini satu. Itu lah. 2.000 nak do ni do. Tak do saku ni ha, piti nak do. Tagak, ah, tagak. Ah, tagak, do piti ni do. Ha, ya do. Iko apo ko? Tak do do. Dompet ang, dompet ang ko. Dompet den duo. Mari long tak sembako. Ndak do isi do. Dompet ang duo isi ndak do lo do. Ko piti wasiat dari apak den dah ko. Weh, api, ba carito kami ko. Ang cik itam, ang bali tu 10.000 ni, Diak. Oi, rokok den, oi. Oi, rokok saku pistik den, oi. Alah, rugi ak, kawan. Harus tarimo, kawan. Pistik si itam kaliang ndak mual lagi ko. Awak bisuak ni ayo sudin itam mulai. Awak randam baru bajalan mual. Tak pandai nak bajalan jago rasio, Pak, tu. Oh, tapi Eh, alah, lambek nah preman ko mah. Oh, banyak ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alif. Mana sembako untuak si itu? Sembako lagi ka Iskandar. Bako bagian ka Iskandar? Piro jamnyo, Den? Bang, sakadang ko badan ang takuik samo si Iskandar tu. Iko pas lah, pas, pas, pas. Ah, dia nak tahu manang lah, ada jaleh sembako ni, ko dia bawa pulang tu. Ah, kan urusan, urusan, ah, Pak RT jo, ajo anak buah Pak RT ko lah. Kan jaleh sembako, dia bawa pulang lah. Ah, kan kacau jadinyo tu, ah. Assalamualaikum. Salam. Ba caro lai tu. Iko jatah urang lah pas-pas. Cancamnyo bang ko. Jadi tulak den jo coffee stick sabungkuih tu. Tu muah. Tu muah den. Ai lah payah ko mah. Ba caronyo lai ko. Nak bitu doh. Oh, awak carilah paja tu nak masuak paja ko jo, cari karuah taruih. Aden panik lo den di paja baduo ko nyo. Waang, ah, den picayo ang takuik lo ang jo inyo. Tampang lai tampang urang negro, tapi ang paja baduo tu takuik ang. Ko lah kacau ko, model ko kini ko. Beko manuntuik urang ka den, ceknyo den korupsi sembako ko. Nah, itu doh. Dulu lang sinan wak cari si Iskandar tu, dulu lang. Onde, ah, nasib ko kawan. Piti lah ilang lah. Piti kawan bara ilang? 1.000. Woi, ka puyuah ariang. Piti kawan. Wah, ancam-ancam, oh. Ajudan den. Ancam-ancam ajudan. Sembakonyo manga, jadi sembako, sembako si Is, sembako ang minta. Ma tahu kami ni, Pak. Ada hitam ko, mau dito ko. Kan iyo, di ma apo yang tadi minta ni? Wah, ang lantiangan ang nampak den mah. Wah, caronyo beko si Is, beko si Is tu agak gilo urang tu, beko ang ditangani beko lai. Ah, itulah den ambiak je sembako jatah urang-urang tu. Nan piti nan kami dapek hasil dari jua sembako lah dinyo lo. Keceknyo tadi alun dapek je sembako dari kecek. Ah, lah. Dio ang dari keceknyo. Dompet lo kosong jadi lo, wah. Tu bah tu jatah urang lah den ambiak lo urang tu lah. Wah, ang tanggung jawab, ang tahu den tu. Piti ah. Ma, piti ah. Ang tu taruih yo kaduo-duonyo. Piti ah. Ang tu masuak masalah. Iya, iya, nanti lah baju. Tahu den tu. Nak mau tahu. Ang ganti, ang ganti. Sapatu rayo, ang ganti, ang ganti. Doa, doa kan ganti doh. Ambiak dompet ang tu. Dompet ni, Cik. Sapatu rayo ni basah, oh. Sayang yo bana kali tiang lah. Iko untuak pangganti sembako urang. Tak ado, piti dareng tak ado, ado. Wah, ang se, ang lah bosan mancaliak muko ang baduo. Olah-olah urang ni taruih karajo ang lah. Ang kan talanjang nampak kami, ang maliang den, sorak ang maliang, kecek den. Ang maliang, oi, maliang. Wah, ang kawan ang se taruih nampak den mah. Wah, ang tampang ang ni, buat tukang pukul. Tapi ang digatak urang takuik ang. Ah, Sudin ko kurang, oh, ko kurang baru. Oh, Pak. Oh, tanang lu. Sudin ko ari ado dapek, banyak dapek, dapek suak lu di, dapek suak lu pitih. Sampai guru kami. Urang ditulak urang kopi stik kamu ang. Ayolah. Namonyo sudah manggaji ang ko. Namonyo bisuak ang ndak pakai ang, mambuang memang ko. Lamah nang ang. Ndak ado. Ado pitih badang, ko pitih ko. Dia nampak gagaran lah. Apa? Bara tu? Tapi dia pitih lah. Ang agian ka urang tu. Ha, ko jatah. Wah, ang dapek jatah lu, ang. Weh, weh, itam, pitih den nah. 10.000. Oh, ang cicil pitih sabanda. Lah, lah kacau, kawan. Pitih den lah ilang lu, sik lah. Tarimo selalu, kawan. Kawan, cubo kasuak dengan iyo lah, nang masuk ka itu.